Good morning mga kaswerte. Welcome sa atoan na pod nga channel o sa atong FB page. Swerte Sortres kini ang inyong kaswerte. Nibalik na po dinhi aron maghatag sa inyo ha og mga presko, mga winnable numbers nga para karong adlaw, August 15, 2024. So welcome sa atong morning edition sa ato ang pag-upload sa ato ang video dinhi sa atong YouTube channel o sa atong FB page Swerte Swertres. So kini si ang inyong kaswerte na kanunay naghatag sa inyo og mga highly probable numbers. Congrats sa tanan sa nakaambit sa 04 o 56 nga gahapon ato ang napadaog og 2 win streak tagahapon nya unom na ta kadaog sa semana. Ang atong result gahapon 004 sa 10:30 AM, 356 sa 2 PM, 355 sa 5 PM, 922 sa Swertres 9 PM o 289 sa last 3 digit sa 9 PM. So, nihatag na to karon ang ato ang paunang swerte. Ang atong paunang swerte 571, 352 og 659. 571, 352 ug 659. Ang atong magic guide ug magic pairs. Sa magic guide 736 ug 058. Sa magic pairs 70, 76, 30, 36, 60, 37. Again, ang atong magic guide 736058. Ang atong magic pairs 70, 76, 30, 36, 60, 37. Hatag na po nato ang Super Tarballs. Ang atong Super Tarballs 107, 768, 301, 364, 378, 601. Usab 107, 768, 301, 364, 378 og 601. Sunod, ang atong PS numbers mga kaswerte 079, 768, 301. Usab 079, 768 og 301. Ang atong pabonus 376, 602 og 752. Atong pabonus 376, 602 og 752. Lastly, ang ato ang pa-sure 356, 704 og 360. 356, 704 og 360. Og kana lang mga kaswerte, magampo lang gihapon ta. Padayon ta gampo mga kaswerte nga makadaog na pud ta karon nga tagan tagdagang daog karong adlaw sa atong Ginoo, sa atong labaw nga makagahom. Og kita malipayon, happy all ta
og swerte kaayo ta tungod kay sa matag adlaw makadaog gyud ta, no? Napay mga panahon nga maka 4 win streak ta og hapit pa ta one time maka perfect, no? 5 win streak hapit yun og sige lang og inana ka kusog ang ato ang mga numbers. Salamat ta sa Ginoo nga gitagaan ta kanunay og lamdag nga makita nato ang mga nakatagong numero mo'y manggawas sa ato ang STL, Northcote og sa Swertres nationwide. Kana lang mga kaswerte og daghang kayong salamat. God bless us og bye.